En kissú manúic asé, ziíne Idor din honó maincók gusto dibor acáye, honó ek górottú gusto fatáibo, honó ek górottú kissú dibo de yíanor acáye moric baçi raké, oloit baçi raké, beggín gorí raké. Assalamu alaikum warahmatullah. Breaking news báiyain, bicí ekkán breaking news. Hámaka hámaka aijja video asé share goríban. Kiyólla en hoddé gile, gorif maincór mosola yián, gorif maincór mosola de yíanolla bóli, honikka sára nái de maincór mosola de yíanolla bóli, hámaka aijja onor hók de video ibá ki goríba, share goríbolla. Kiyólla en hoddé gile, kurbainna mousumor mazé en en kissú añárar Rohingya maa boin ókkol asé, zaráttu honó sára nái, ítara arekzone ek tukura gusto dibo bóli, górot mazé moric baçi raké, górot mazé mosola ókkol dufi raké, fiça hola banai raké, cúdu honó uggúa Allar bandaye kurbainna modot goríbo de yíanolla bóli. Lekin añárar refugee r hálot, añárar Rohingya ókkolor hálot endilla ói aigiyói de yíanolla bóli, ekzonoré ekzone saibor okto uddú nái fán óigiyói, hás gorí kempor hálot lói. Te hás gorí yián aññí hoóidde hotá noó, yiántu añárar moulovi sábe ki hoóiye onora fúniso. En kissú manúic asé, ziíne Idor din honó maincók gusto dibor acáye, honó ek górottú gusto fatáibo, honó ek górottú kissú dibo de yíanor acáye moric baçi raké, oloit baçi raké, beggín gorí raké. Te báiyain, kiyólla en hoddé gile, hámaka hámaka video share goríyo né. Tolottú diyé de nombor ibát mazé, ze honókiye zeddúr faro eddúr, zendilla gorí faro en goríyo né. Onora hámaka añárar maa boinolla bóli kissú de asé kurbainna gustor bebosta gorí farile bicí behétor óibo hás gorí. Kiyólla en hoddé gile, añár hañsé kissú hóbor asé de, añár hañsé kissú zana asé de hondilla hoddé gile, en en kissú zagat mazé direct rari rari beçain de asé kemp bañdí bañdí aijjé. Eçe honó dóronor de asé endilla modot sodot no za de yíanolla bóli, e rari beçain ókkol bicí hañdi hañdi hoór, honó sára nái de hañdi hañdi hoór maincé. Sára nái de maincé hañdi hañdi hoór. Kiyólla en hoddé gile, añára kurbainna mousum lóiyo né, edún maincór fuain suain de asé kurbainna gusto háibo, giya goríbo. Añára keén goijjum de? Yíanolla bóli añáttu ekkán rasta asé de báiyain, onora foijjonto foóñsai don. Onora video bicí bicí gorí share diyó né, zará añárar báiyain de asé kurbainna illa, kurban goríbo de asé, akika ókkol goríbo de asé, meherbani gorí kissú añárar maa boin ókkolor sinta goríbo bóli onorar acá umid gorá zar. Añár hók aññí onorare adai gorí di, yala onor hók one adai goríba bóli aññí cesta goijjum, acá goijjum. Kiyén hoddé gile ki hoi faro né báiyain? Onor hók ki hoi faro né báiyain? Video bicí bicí gorí share diyó né. Añárar maa boinainde ziyán abas tuillé, e foijjonto maa boinaindor kissú acágan fura fán, onorare aros gorá zar.